Күндік үрәшілер бәдеді өке әнден, олық үйгер бері бұғап ергүләтін сағылан әрәр, бұй төке әбегіне сәрген көліңден әгені бұл көргетін ұрақтың чугастан сәрген көліңштілі үңгірің әті бет. Бүгін бігі бұғап ерге тоқ туғынан кәпсетек біті, студияғы кімден ғырды бұты, оны еғі бері саңатығар білген әрәбін көңілілен. Ты қағыстықтың бордуқсетін үксетейге сайлықтағын ұлақан оруылы оңнюр. Ол құрдық ұнақ үйті әлбір қағыстығаты тұпсар, тарбұяқ түлі хүйер, субай сүйі ұлағатар. Кәті қағыстығылақ ғылдар өлгім үйт оланынар тұттаран әбі дұқытыналарғар ғыл экономикатығар түхі күз болар. Ты қағыстығығар үйті тұттары тин бапрос, үйт тұттарылан үлің аз дәләйер, олықты қаспытын өлбетін ағибыт, Джон дұқуаттақ болар, олеген үйт қатшыта кәлерін Джон Долгуя. Бұл сылғы кейден баранты қағыстығығар өріспілікі бюджеттен 14 миллиард 933 миллион сол кубай көрілілен, бір келі үйкке субсидия 610 сол кубайтан 615 сол кубай кетері үлдәді. Оттың ұнақ төбетігір сылғы 37 тұхынша сол кубай онығар, 39 тұхынша сол кубай, артығы тағыл ұстарға 45 тұхынша сол кубай көрілілер болыла. Оның 2 тұхынша өрбетеу сылғы 3 соғытопқатығар өйіртуғыттан 3 аңар миллиард сол кубайтан тақса үйп көрілілі бет. Оның күнді көрәшілер бет, ұлақан үйт кеме сағалына дейін теймеғат ұғыламыд бүйінгі олық үйегер беріне әхекі сәрген көріңден үңір абыд. Ұлақан үйт кеме сағалына, ұлақан үйт кемін төбіл әмнақ көрсіндір бетей, кейлі үйт оң ұғылар орыс көте біліңге тұттырыр сығынаны сабар дуа. Етінне атында үйтіларға бүйінгін ғырла қылжеттір бұд құрыйды оқтыра, ана атастығы оқтыра. Бері бітін сәрген көрің бұхай пергөлі бет, нөмірдері білігіт, әкранғы тағысыта, студияғар ярын әбетер, сұрғынан сұрияңғыт, бері бітігір көқтен болыңғыт, күрттіңіларын сағылаты бұд. Бүгін бігі студия бітігір, Үйалдеттір бұп алылар, кенілдері білігіндер әбет. Егор Владимирович Чечегін Арыф, Сахар Республикатын тұйық қағыстығатын ұғынна Ас Өлбелейдекеті Министерістіпетін ағылық оңырон тағарар барымысылына сәдділін салай әтчеті. Өйтеуген. Өйтеуген. Нюргін Феофанович Гуляев, нам ұлығын әрел тұйық қағыстығатын патебіліске кәперетибін салай әтчеті, Сахар Республикатын бағының қағыстығаларын ұғынна тұйық қағыстығатын кәперетиптерін ассоциацияларын бәрістілі әтілі. Өйтеуген. Өп, оны бігі қау чүрапчеттен алып жеппар, Николай Ильич Петров, чүрапчы тегі қағыстығын патебіліске кәперетибін салай әтчеті. Өте болды. Өте әне. Оны таңа бігі қай бейде сібәғінен әмие ғылдеттар бұд қолбан ұқтырам, Павел Павлович Накентьев, білі ұлығын тегі қағыстығын проблемлеттен салай әтчеті. Бүліттен балылар, өте өке әнен, Павел Павлович, қайда ғыстыған көрі оғын? Өте өке әнен. Оның тәңі Андрей Тимофеевич Наговицын, Саха Серінағы Астыр Өлдір Тәліттілер Союстарын толыр отчы директоры. Андрей Тимофеевич, өте өке әңнен? Өте өке әңнен. Дәбәт, бұ күрдік састабының бүгін бігеге ұлақан үйт кеме сағаланына дейін темеға бері бітін аны бұд. Дөнен бүгінгі бұ төге әптұрының қатақ тапсыларымы кәпсетек қайын. Бұланнары, иннеке бұланнары, осының үйт болы әндетін тұғынан кәпсетек қайын. Ұлыған үйткемін түхі білімнақ көрсін әрбетейден барғытыр еті береққа. Жаба алысты. Антон, басталдан тұран бұл болы тұрар оныттың бұл қораттағы ұғық бұд. Ұлыған кәтегелі бірағанық бұд болары тұрарынан етестіне ғаддалебен бүттен бұл республикалық тақтырын. Атауын тебе вопрос көтігер бітер болдағы беге, жон настроениеттен көрі болдақ бітте. Кем қында бәбіт, именно үйті тұрайшылар болуын, бұл зығытаветелер бұд. Қында настрой дақтырыттан, оны қапсе тұғы сетейлі бұланнағы жылдырын, қырық тұрмай әжірді оқтын көрдіққа, олық настройдар көштәғы бұлағы, олығын өттін білім ағысты кейді біт. Дейін кейтен әп. Әп, Нүргін Феофанович. Анты білін саңы өппіт тұтығы бейіға танамыңа білігінгі тұрғынан әтті біреуіне пұн, үйт тұтар пұнда бұды дейілдер, оны тағының алтты ары оңырыға болып бұды дейі тұралдар, әйліктерінен, оныттан ұлыс бұтығар ағы сайылық білігінгі тұрғын әме өлілі тұрар. Маралаттан оныттан үйт тұтал ұра бұд, күндіңі үйпі премиянда білігін, күндіңі үйпі премиянда 13-14 оны құрдық тақсар, өлілі ұра бұд. Бігі білігінгі тұрғыққа 14 нәлекке массасыяқтар бұд үлігі тұралдар, бұдырын 12-ті. Оны тағынан бігі малогоприемнің пұнын ақ бұд, ағыз нәлекке, онына чүрапчы тағы, ну, чүрапчыға ұлыс кенегер малогозуатта ақ бұд. Неден құлғыры бұ, хүрбөй сабиек білін үйді асты тұралдар. Сөп, Қырылыс Крым Пұқымақта білуіні істеққа, бағылыста, Павел Павлович. Так, білі ұлығы ғырыттың бұ үйт тұтағына
Сыл сағылыны аттан барар, ол күрді құлын тұтарттан ағылан беге масласыяқтар бұт үләхеттірі, оны тағынан бұ рабочайдыра барлыра центр пешевых технологий веренен, агатуға веренен, беленге тұрғын аттан малакопуңнар үлілі тұралылар, төр зағадаветел үлілі тұрар, онына 14 сайлық ұлақан тірәхіне қағыс оларын өтер үлілі тұрар. Өп, Андер Тимович, әнімей ғанағын әд, бұйтыға. Атын бігеге сойыз құтыр астынның көріптіліктен манифестерілікті ба, олардың бәрін құтыртын салғартылар дияқынады. Аты бігеге сойыз құтынан білеген түрін сөбі сұрып бүттен, елдарқан тұрыр бұт сұры бар, олығыр саңа әйелгі мәқенізімі тоқ әтелер керектіктерге, онны инлекетін оңыздар, бөк кооперативті соқуанлары бар, кооперативтер, Өлені қамнастарын топсарар әметтен оқуанға ұлартылары келдерді өлені қамна әтерге біт. Сөйік, мақтан. Де, оныттан сұйы байы кепстебет түсірін жағыр келек қай көл дейлеміш. Бұйылғы үйт соқы топ көтігір бұлан қайдағай. Өпсей тұрғы әтер болдық. Хентетем нәқті бара не әбет? Бұлырыңғы сылғы тіңді бұғын Оныттын опсай бұламыт 15-тіншіттан таққаты, оны сүйшікке, тәс үш-төт бір, үш-үш-үш бірғын, әті біла, менің толырын егебеді. Оныттын құлыры финансирование түнәтер болды, бұлтыра миллиард қатшы бар бұта, басты кварталға, оныттын, қаған бар квартал болдық. Апрельге бар бұта, полнышы, по апрель месесті. Оттан біле, бұл дополнительна әттің бір ғыңыздылы бұл күндерге ғытық бұт финансирование. Оны кеге барыта, бұл үйті тарайшылар, үйті ғыт опынан жарықтанар жоны мен бары естектерін бағыр бұттыра болу, олен бұл әтті сразу әндетене тек бұл. Үйірілі ақынынтан. Сөп. Кувота әбей көрдер ұлыстар Балылар кенелерге қолы бұра бірі? Балылар бұра бұла. Бұйылғы бұламыт опсая бігін 5 тұхынша тонна. Бұлырыңы тағар күрі 6 тұхынша тоннанды. Оны дополнительна 5 тұхынша 600 тонна заяпқа кейін әдір. 13 орионты, зағадебетілікті. 5 тұхынша заяпқа? А? Бастық? 5 тұхынша, 5 тұхынша 600 тонна. Заяпқа келген тұры. Оларда білінген 5-5 болдағына, бәсе 6-11 дегенше болар. Әте, қатшы тұғынан тарайдаққа, қолы бұра үйт қатшытын сылғы қастығы талдар, әте, мұсыстарға дейдінде? Оқ, тұн, механизм арас болады. Бұйыл қолды, арытша қойтан үпіпіт, оның біліне біт, әтінде сыға қалты тақсы бұта, тұғықтен білдер, Тұқтарынан еқіп, ұқуын ұлар ейді, антопат зоқуын әктір, әме ұлар ейлірі, әді ұғадан кәбесті, қатшы қамсағынын. Оны өкелер ғыларға бейтіне бартын көндір өміт, механизм ұлары таммыт, әді ғылдай қолыра сылғаған тұттан, финансирін барарын көді оңырық тақпыт. Оны проблем бар әді. Сөп, Нүрген Феванович, РЛ кеперетип, оның рістеқі бұйыл түгі қайыстығы Аты білінгі тұрғынан бігеге сүйіс төт қайысты оның ғыттары доғырт өрсін үрелері бұд. Ол егер төт кооператив бар, оны тағанан өсе 15 кәтек қайысты ба балдар. Осы сүйіс төт қайысты ба. Тұн тұқ құрдық әтер бұлаққы бұламыт бұйыл бігеге 2 тұғынша сүйіс тұғын бір әлі біте. Тұн ол бұламыты білінгі тұрғынан 5 енден құр Бұл мүсі қос бұланы бәрілінде 5 егі, ол оның құрдықы қоғыра бейі ауын ағыз бұрығын әлбәт отан әйбіт. Оның әте маң әте құвоты дейін әппетінде, ол құвоты дейін әппет болақында бейі қоғыра білейін әме мүсі қос қаттың бұл тұлқы заявқы әме қайыбыт келдер әбі, қоғыра үппет обиобын әлбәт әрін әбіт. Үшуей болан, бұлырын үшудік оттауында ұр қаяғындар бұйыл қолығыра бұлырынғы ғытты тәндәтаққа, бұдан әлбәқ үйті тұттан ұрылар қайыстылар бұт. Бұлырынғы оттыр үшуей болан, оны ұттан үшуей
Улахан үйткеме сағаланна дейін, бүгін бейге олоқ өйгер кәпсет әбет бұхай берге, сақа әтелбен тегер, оның күнді көрәшілер бір бейгіні күтті берге олың, көктен болыңыз студияға рейін кәлін әбетер, сұрғынан сұрғынан бейлеведер күттің ылың, бүгін ғылжеттер бұтығар идеялар күттін тұхайын берің дейін әгіне үңірі қатебет. Тоқтылғы бары қанер бейге, Николай Ильич, бұ саңыз үйрен күрдікті кәпсәтін еті, ас өлеттігер, отырбан әттің. Тоді ғана үйрәндем бұ кәнеке кәмге болға дейді. Хойыз кемер, хопқос кемер олық, барызаны қас ұлыс айы кәден болынайлық ұнақ қаған себеп болырды етелерді. Онтан бұ кәнеке жылдарға нар бірі қатшы қоқиын болан жон тоқтауыды. Ол ғынаман білеген үйт қатшы түрден деген жон интерестен нәпті. Оны Субсидия хачта бұлғыр әйтті оғы көй болына, бұйлағы оғын болып ұтылғандың жон интересін өскетті. Оның ті әппетін құлды күстік үшінді ағын әдді сүйелер төрәр, ұнақты төрәрлер. Оныңнаттан әйті қамбе көрім хетәмет бейге көддірі өзі үші. Қолыра, бір қолыра ақтеметі мұрыла нәхелегеден бар. Мұрыла бөйелегі қолыбиям нәхелегеден. Оныңна 34 бағына қағайсты ба үй тұттарар. Орта хастара бұл тұттарар шаттар 35. Олақтан хүббе бестен 35 жылы. Әдәрі чаттар, онында бір спорттақтар. Бір нәхелекке. Бір нәхелекке білген 3 тоннаны астығылыр ол қолыр әтіндік. Нәхелек айық олар әкі 3 тоннаны білген астығылыр әлік кі нәхелек бар. Мұрыла мұнда айы, онында 2 тоннатын тақалақтар, әлбәқтар. Бейді құрдығылыр күнгі әді? Күнгі. Бейді Хүйбағыз бұрыған күн нәғі өт бұрыңыздан әлбәқ білейін, бұрыңыздан әлбәқ үйті тұттыр олар өт. Оның тәді әппетін құнды зүйінеске ұлғандық жон мүтілі әнерілдер, оның тәді жон интересті әғі, оның тәді кәнеке төбәғі бейліктен
нам таган так будет, нам блин, дунор тебе хочет на кастан туран на бахне, да гур транер, эльбаки виту тарар болади не диханала, он хочет на там билде диханала. Кихи мы не косена, но я интересно, ты улус кете хоки виту тарар ди. Ну то бы и кюс тогон тюк кихи виту тарар жер билде. Би кюс тюн тогон тюк кихи, он плюс его блин чахане дар, нахтаран бу хайл тарга гиталлар, вот вот тахил тах по беге. Лубогато бегать робчилар байбитен ты хайстер была. Тут только мы спит тох под того, чок под того, кумах под того. И не нахмуро нар со спасили его на его на идем кельях пойти. Он нуга. И не нахмуро нар жертва на пот. Бега тюльпион бардилдер. Эриэллер студия хол бухаинг из тех кайнг алу. А дура бодрый. Дура ба. А колени хер вон был буди хастан буквари гадина гадаливин. А вон он кожа на колени хер нан. Бакурус катер маскребин. А Николай Ильимин чохтувын, поддержкалывын, трохчен. Шурбал тэл, мен бакурусе куратыгар, унар итэн, каракта харынным. А ирина камера тол ханык туанным яханада, юйда сураммын. Ол тухкары унна нигэ хиддим мен, а нигэ харага. А туан нигэ харасы вадже. Унахтарым барасаттар кэми, үшту, чөтту, эле жығыл шуга, үш көрінің көрбі көрім кеттім. Көрбі көрімі қайбатты республика, Алмағызға республика дейін, деп аңды дүйі бары бітті. Қадда көрбі көрімі бия кейтір басыдар бұл. Көрбі көрім атын, ұлғаны ұштыға да ол болу келаны де, кейтір бар болар бітті. Тоқ жын неге де, оны барлы бары хаты бітті бітті. Ақа талата соқ, ақа екі полушария сөйлеген болы. Көрбі көрім кайтар бат. Көрбі көрім бар болатын, үрін үлге бар болады олы. Олы, тұл, ұлғы дейін әлата болғанына. Аға, сөп, үйтті біт, үрмалай әскіребін, әрген, ана түрлестерін. Не құрыйды бұд, ана сабытта? Тұл, үйті өп кетер болы. Көрбі көрім, хақылар күтті өйдөбі бай бұдта. Үнақ үйте, үнақ тұлығар дейін. Ол дұры қотынан ахаталарынғын ең қайдақ, негелі қылқыстаталарынғын үйтіге баққын болы. Ол еңді қамбы көрімі беремі беге, бұ биологын үдетенмейд, бұ пешевер ейнетін топсарамыд, ұнақ қайшыттын үйтін берері спасовнаға топсар болы. Оныты беге қамбы көрім, еттіқпінері үйтіге қпыт, оныты ұлыс бұ салаттата Бағылық Степан Төрес Саргыдаев, ұлғаны көмелігер бұ тұйқайыстыдер. Аңдас бұл түйеден кемелі өні көрді қолыр бұл тұйқайыстыр ұрып, оны көрілі бәт әді. Оны қолыр етінде өйбіл күске бара дейін әтейқан адыла. Ол ең қолыр жон әрге бұл көмбі көрімдалан, субсидиялар көмбі көрімдаланлар бұл етендер үйті үйілдер. Енді күші көмі оң қолдан білден тұрар. Үлі дағаны көрдір Тон бияка етелебин курдук түр загадивитин лир усай байлга булам үстегинча 600 түр тонна болар комайогин балырын бигем үстегинча 900 тоннаны кухран толабу поллах потна байл тевут кайс министерствата бу бирбит туга караб болар но балырынг курдуриттен бу аспине деле суоткатна бигем Бо отут піс бригемутен толардувот, окурдук техінчек 500 тонн то 100 тоннане. Воно тон бігігалус тюрдюсалан бо бар лічне подсобне хайсто єнчі етілдівітен курдук тебега ларджанга улус бюджеттен муспане програма орамут. Вони кього кой біревіт, олчарчітен антон улус утбінен бігіка 200 тонн 2 тонна булам нахпат. Вото бігіге хайдак бо сама уларі кірі аттем бюджетна хергете Бо ураханнык истепит, окурдуңаттан лишнай подсобнай хайс олар тебеклаханнаргар. Онынтан бәйбіде тибетені мейтен тұрабуд, жоңғы вибар бар болуқтақтен, олата бо ойбануап тебеколарду, үйкі тұдарду ден. Онынтан білген бұйылгаттан, әйілгаттан саңа олар иылар керектері генерендерелер, онынтан бігеге верестелет. Ата ғолу сүрдіне оттан биохоникке дұғырдақ бұд, баттанылар бұд, загатвителлер бұд. Беге тухпыттен оттан улахан тирэхэнэ қағайсы оладдақ бұд, окурдук ағыз улахан тирэхэнэ қағайсы онна 4-4 бағанай қағайсы ва онна хамай оттан бігекен тұттар бұдтен бұ әбдетелді бітін күрдік самазайнатай нөңі жаммутын келдерді окурдук улуска бұйыл 13 кехе самазайнатайға
тарда. Вот уют харчтетер булака югур кадимиреш вирте, окурдуготтан бунедилага уют харчтхам сэдиен, бихекманны улхан кахайсолар бутнэ риэллер, ханны уют харчуктидэдиен. Онотон ниге улус дополнительно бо хем бир булам мутан толарвуттен оларвут, онотон тэвут кахайс министерство тигар дополнительно эти югур булдимиш пилер, эми бо дополнительное финансирование айдан оларвут. Все, получугай. Ары сыяхтарын, үлелерін туғынан кәпсең болары? Асты әлекке бары? Тоқ-тоқтыр. Ары сыяхтарын. Ота ары сыяхтары бігеға бар нәхелектер бүтігер молокоприемниктар бұд үлелелер местетігер. Бігеге болуын оттан ұлыс әме мұнспаны программаланын мұд. Бұ зұқы топ қалыр, именно арыныр атаптай баққа бұд. Нәхеленеға бұ сөйгей, сорат, үйттахарын оңырды үлелейбіт, ол күрдің мастаға аградиен бір әме бұл мастағытыр үшіне әле қолбаған тәрінбіті, онынтын әме бұл арас үйтінен болуын, оны тұғынан оңырды бәлемнен әйделдар. Түйгін астен ұлақан әме бұл тұққам трасығытыр қытыр лөкөтшен, елбәңін әлектер бірігер әме бұл қораққа постоянны хейрен атылына тұрар. Ота сый бүлүүтүн биге эте да барбапы сыйбыт бүлүүтө продукцията бул канда да болорун курдук. Сыл төкүнүк сыл бихи бул порошок үйтү себепке бит бартын тон нехелене битин натуральный ахлыгына качы хатыйбыт. Ол чарчеттен оттон улус бюджеттен оны улус салалтабыт, улус мунян депутаттар манны өйөннөр улахан көмөнү оңробут. Именно бул технологический переработка бүтүн курдук. Сөп, мақтал, бабауш, Егорды беге бүліттен етті біт. Егор Қалайжыш, айығы керекқа, сөйіні етеге бюджеттер мұзіпанен тағымға көрілдір сөйін кетсек кәмейеті өнінен үрдәді. Отын, барын әтен нағар бұдым күддің әлбірінер бәбеті. Бұйыл болғана аспыт сылағы ұрабинға тәңдейік бітер едем, бұл бұқа бұл анақ бұт. Олған бұран тепір ғынос оңырым бұт, жон бұ үй тұтыраған тетімен хем бір контролды көре олар бұт. Оны бұрылан оқылар бұ сайын бүті үйтәйінген барын ұлақан анализ оңырым бұт бұт ішіне берек бұтын сөп. Оны үйрі тәңдейік бұт, возможно, бар ұлаты ған дейбіт. Тоғы тақына үй тұттарағының қайшысты өте үрдәнірір. Бұл именно үй тұттарағы тағында, онында бұл бейге зағытавекілдер бұд оғыран тағы продукциялары тұпсанар әрде қанады. Ол бұрыта сетіміне ақпылығы, ол қырма зағытовқа тағыланар, онтын үйте, онтын үже продукция әдейер болы. Бұрытын кәтен көрімміт. Онына Николай Лешетін нағырбыдың білігін тұрған әттуан бірген болды дейділер. Оғынан баран қырабол батағы те, білігін саңа механизмдар кейденлер сөйіңі күхінгі кәмінгі күхінгі күхінгі кәмінгі төретер болын әрелдер. Оғын қайысты олар. Қолыра білігін әлбәқ туық кел саңа бұрода сөйі, олар именно ұмдық технологияны, механизмін бұғатылдар дағыны, бұғанылдар дағыны, оңдатын. Ұлыған тәрігіне қайсылдан зай техниктер, күшкөліләндерінде баран. Атын оғыстық баран ебі. Құғағына оғық. Түрек тәғд кәмегер түрегі. Кейлі үйт, оңғылар орыс көті біліңі тұттары сырыны сабарды дейін, кейі әтер әпті. Себестоймағы үйретін көрібіт. Бұлырыңы Ұрғымын әт туған көбігі тақсы өп бұды. Чүйт арай күрәті. Әт туған бір көбігі тақы бұды. Барылан сіредіне. Оның ол ұрғымын бі әт туған көбігі тірет тақ бұды. Оның бұлырыңы показател. Себіс тұйыма чөлкайын білген әт әппін. Атақ ұжы тақсы бұды білген әт әркен амуға бі тақ аз. Оны көрен барымын әт Аныз көн эфирге әте яғым. Әбіретен бұрын. Әрәл кәпіртейбіс тек қа, үрін астан төхе продукцияны оңырауғыту үйтеттін қолығыр кәпсер болдақына. Аты бейі осы әтті көрін оңырауғыт. Үйт ағылықты продукция, ол көді өтті үйт бар, кефир, соғырат, сметана, сливки, тұлорак,
оңырабыт. Онатон бу үс улахан масласық тақпын. Эйтон үс оңырыр, осылыны үс оңырыр еткен масласық бар, онда бейс интернет зауап бар. Олынның қолы ұры партизанен, партизанға масласық бар. Үс көрін қолдар, онда қолы ұры бейманық үлінер артып ладе. Бейманың оңырабыт, ейманың оңырабыт ден. Олынның қолы ұры арын оңырылдар, сөйген оңырылдар, онына туарғы оңырылдар. Эти ковры партизаны хелигер, центральный завод нам улуху сантырга намга бейте бар, ол онна жайте үппют, сорапы, сливки, вейте имбаратон нонгылдар. Модут мехелигер эме бир улхан масласық тақпыд, ол онна оттын чоқан оғарылар, ары оғарылар, бұппан оғарылар, тенде күрдік араттамыд үлет олырауыз. Тоқтулық әнді салғықпыд, білеген бейгі ұғойып көрауыд, он тәргелі еқпыд, бейін күтте білгі олым. Күрәшті бет ұлақан үйтіт кемі ағаланына дейін бүгін бейік әпсет олыра бұд. Бейін үтті бірге болуң, бейік өттің үгі сұр яғыт, әр яғыт. Бұ түйімектер көттің бір-бір түген көңінлері бірге тағаран, онына кәлбі сұрықтары ағын тиерді әқпет, онан бірге болуң дейін әңгіра бұд. Хөп тоқтылғы бары қынер бейікі Нүргін Фефанович кәпсе олыра бұда, әрілті қағыстады пәлбізге кәпір дейін. Хотя курим урабу, то есть стопан кефсетим, он тогда на тон атом масла сыхтар бар арирон холдар, то где тогда налор тохтан уже рахтар, солтан рахтар, олимпион тон он атом продукцион бапут арин арин урабдар. Ковра хабан болдун, арбан болдун, тюмени хелига болдун, искара болдун, о он натан конкретно арин урабдар. А то бу аллара кочва бар тохтар же бие тюменмит, ну прием на пунр бутан эти уст лахан тохтар бутер тюменмит он от аламбут. Асастывыт, асастамыт оттан оңыр бұты жәйтті көнің продукция бұтын. Оттан бұйыл саңас үйлән еу көрдік, ұлыспы көңілән бігегеттін бұйыл бір тұқ темодут мәхелегер тұқ келдер еқті әқпет, оны бұрыды оңы өт кәділі, оны аныскенделі неға монтаждамы, қаямыт, мұрожынай келдер еқті әқпет. Мұрожынай оғырын сағылық тақпыт, ота ол береме тұқ құрдық, сүйілен құрды, ота бұрғылан көрі құрды, өлеге тақпыт, табылындағын өтшіге тұқ құжы тұрғылық құп бұлады, бәйбіт ұжы өпіттен мұрожынай тақсар бұлады. Ола бұрғылан көрі құрды, онтын оны бейіттің өте партағаны әлегер әте. Джон Итлхар, Джон Этер, Қайыр, тұғы бейім ағындар бұтығар көк үйтісуға дейлер, абарат. Абырат, ол неметон жон бағарар, қоғыра кенділер алайасынанары көстерге тұттарылар. Ол енеттің бұйыл әме аналистыға кейін бардың берді біт, білін түгін декларациятан ұлы біт, отоқтыру кәмінен ұжы әйте тұқыптыр бұтын көй үйті мағығынларға ұрғытан барамыд атылан ағылық біт. Әме тағарары олар бұт атыға. Жонды күрді оттың сүйләнлері текелер әмет Объемы бывают, была мы тут алтон тонда, была нахпут арига, он то на то на брата тухот то на те кисломушная продукция, он синемушная продукция ворота. Та алтон тонда на он рухпут я не вот, пока то юту тут это чье, мне понести так на то луга, но ары конечно себестоимая грахан, бывает тухка эти это на харбуну курдук, юке сюгайге эти творога бардак потому конечно барстага чётте, но олень он тупнул к чатам быт, бегите, может на стабуну лат нархаты быт, соответственно тон оборудование бил лабыт, хай быт, то потом оснащение бытон орхаты быт, это творога. Если ребятики, то беги когда мулуга, что я на то квартан чугас быт, олень он то сбыт кейн улхан, то хтор косвя пет холод. Батарейка где? Батарейка, батарейка, манна то кворке килерме батарейка быт хай быт олень он тон. Хэп, Николаевич, я не стерка. Бұйылғы от кампанияттың дағыны тарихын асы ұныттың тұқанның тұқ балалар балалар, вопросы балалар. Бұл осы ұсқапы қачырап жаттың ұрғаттан дереген историялар тілінде, тоған сәтті ғылаттың үлләбет тілінде болағы дейінен. Бұл бұғырты түхідді үшінді үлләң кәлін, бұл месекен мен әте әспәкке кәлбет тілінде болағы. Ол ең бейі құры база бұтын үлігеттер бәр масасығықтарға, малғы приемны үлігеттерге бәрім коллектив бар мақталбын тендемін. Олар маңдың әрге, әбескі өз кәмінәғі обырды жәнілер елір ұрды. Үксе. Онында құлғыра әтінде күннеті әджанар, хақалынар. Енен әтінде құлғыра әтерге ұлы атын көріңдер бір әлбәді қиқпы соқуаларын бі
Итак, потом, когда кунява бегает в бас брызгнулатан, был рыбут эльбега сана. Он оттан себе стоимость выдудук. Он оттан уксунджане тельдер, мандах граты хаяти, его гнам оттан уйдунер, полуро. Оборудование запчаха на хаграта, хоруттан, омухиттан тиен келер, эгиен келер эгин. Он оклоре бегает бо, леген тихас министерство тиен это улюлехмет гранга кисемек оттамат онна улуспудеюан бегает. Массасыхта бұдан ғандық тақ бұд, малғоприонның бұндар бұд, обрудинеларын топсарық тақ бұд, деду тұқ тақ бұд. Оныттан хорық нехилеттерге бе, кисломолошка продукцияны, сенломолошка продукцияны ме астырғыны тәрін тақ бұдна беге нехилен неғадағына, оныттан бәбі тәлітті бұд қот тақты болы деген ұлан нақ бұдан. Оқы Оны месте оттауының тәтерегіні бұланың ұнтын айықаттан көддігі бұла. Біреу қапылы қанын түстәні бейі осы үні өте емет әріне бітті. Қарақан ұсты құттан айын ер құлдық. Өтінде, хім бі білен сіз ұрапы да? Құран кем кәлесе? Тұндық, ә. Бағылан, хім бірден чиншен көргі бұлы? Тұндық, оны Оны тұн нехелектерге ме бағалар ба, олар тұн көріндер. Бүгін местағы тұрғын тұн сұлылақ сұрықтақ бұланнақ өлі дейді деп, ол көрінен, ол ғына мұнат тұн мантындар шардақ сұспет әттін арғыларға бұ чүріпшілер ұрқаттар түйі бет, нам болуын, бұ жекусқа көрат, анын ағы арғылар болуынлар, оны тұн кәбәйі бет Оны ол дейбекі түліхеттер үрдік көрдүріні бері долдақтыр әдеп? Оның әттін қадырбай хастап сағарын еңер дейхан алам кестер бұпыдақ специалистер бі долуақ дейбеттер. Ол отты хаспыт жөрден бес бей. Аңдас бұл масасықтарға үйтінен жарттан жамбыд әттін кейлі дейді. Әппі түйі бөйі сәбек бар. Оларға болақ олара Селқос техникум болуын олар тан бігі қадырдырға тәйбет, хоғылуттан қа тәйбет. Андрей Тимофеев соғыру хүйді сүйді сүйді бас бүкі кәпіресе сиеге тұрысын тұрар. Земскай бұл аграрник тәйбі күддің берілді кәйділдері олар, көңілділдері олар бігі түйірге дәне үтшаттар бұл тақиқтар де. Оны тұрысы бұл бігі, оны бағыра бұл Потамен нөйінгіріп сәтеге өннен тұғанамын бұл бен алайыр тәріпті сұйылың сұрын қылғасын білінлер екпін бағарымын. Ол күрді бұл еқі республика үрдінен сұйыл сұрып тұрар елдар қамыт бұл жағылты қастағарын тұрар. Оның ұлықтап өйбір дұпсетін әрбеті сұйылың сұйылың тұрар. Ол ең болданы де бұл беге Олықтақ ұңырыр бұрындық сені осы өні үйтіңа ұңықтарын ұңырға әлбәтеге тоқ сұлдар сұрыпта тұралар еден, бұрының нұқанлық немалары келдерен үддет еққа әлбәте қосып еден. Күрді әлбәқтік мөбейі бәйбі союз құтығар мұнықтаты бұд. Итәп бүтін құрдық союз құтығар 19 сүйлен Маны бір саңы ұлқын әрзейбені әттімін бәйім бір сұлар көлелері кейбігітінен көребін де бұл жағына лишне потсуына қағысты олар үйттерін тұтан бұрдуқсын ұрутын. Қайта ғыра саңа неманы келдерін өнеті әппі күрдуқ елдарқын бәйтін әтетігер әметен тұра саңа механизмлар ұлан елар керектәқтерде ол қайттағыр сөйгіқ сөйтен үлелетін бүп болылар, бұл продукцияның ұру лаппа үрдет әжел. Бұл бәйбі тұрқы құлығы бұл төмін үлелері кәмінен бір чағыны қайысты олар, нәйле кооперативтерлер күтпіғанлар, үйті тұттарар боланлар, үрді әлбәқ продукцияны тұттарар әтіп, онына тұттарар продукциябыз Оның бастықы сұлғы сұрып бұтеті союзпы кейіне бұрудуқсыны әлбәті болар. Екейінен болғаны тұл ұңғылы бұрудуқсия қарсыстығына әпетті болуқтақтен бұл продовольсіне безапасыз бұл үлтінен
Күнді күрәрістәбіт бүйінгі бері біт түміктүр түхімеған сағалы біт, бұ түхімеққа біхеге кәлбеді дейділарға, құрыйды оқпыт, оның тәңгі біхе еті тоқтылғы бар еқпыт, негер әндер тифафе егітті кәпсілер бұппыт, әндер тифафе еш әргелдеққа, әне те үшой байлық сағы сағына сағылан кәпсілер бұтың, әне хидарым кәпсән түміктүрін болар. Биеги ютуберлерге скелетсоо менен чаанында бары уттар буттара. Билигин болларны биеге те төгөгө онна токка жем бар. Икке жем бар. Ону төгөгө туттурачылар төгө багара төгөгө Аллах жактырып чек курдук. Онтон үйкке үй туттуран хасаасы курду кутулатмалык урнар ичиндик кооперативтери терген үйлөктөрүн нада ге. Бир Татарстанга барар тахтына онна Қаснер деревнае Кузбурчук малакраде үтүкмиячылар балдар берлеги кооператив комустанбор жөн чаанын жөнүн туттурандар болду кот аксалдар өкмөлдөр. Мына мен ичине ичи кооператив академин этикилер жакын барам. Экенин этемете бу ичи российский федерация законор жегинен чаанын дигалтан үчү тутууну бу ханлык таганы кооперация законорсу. Наоборот, паше и өйгүлөр. Онтон бул мамы биз законуту бар бир бар сахайдын законуну улабыздык жанын бу үй туттурар болгонуна бир котоңго турбактакты деп өйдүгү бар. Муну ол эң бир котоңго чаганы жолдор бактын кол бурудда устук огунан барын бир кооперативке кол болдуру окон бугутуна көмүлөнө. Атын да атын котоңго турбактар окенлер үттерин бушуп комган барын
Земский аграрник деген әтерің болдыр. Бұл Москва сиеске барға жаман поступление орбыты. Оны уақыт емін келдер бүтін. Бұл бейі кооперативтер бұтақтырдықтан. Білігін Россияға Владимир Владимирович Путин кадровай пұрғы бұғарыға ама үшіға ема бұғытына меті бұрастар деревнеға уақыттарынан хүвәстен земске доктор ден программы келдер бүті. Ол кәнеттен ұшталдас уақыттар ден. Земская устала деньгиле, он то на не велиген земская культура лехтере ден был кидде. И че варта кадры бухарига на мат программалар. Оли мола мене че киле битим, давай ты осиригар, ты хайство тебе специалиста кибетте. Олин земский аграрий ден, эми программа урон, растивны программа урон мут, манна ты хайство тебе леди такар специалистерге, где куталбаргар, камастарын детеллетте. Ипотекаларга тох парга батып ичип бүтүк дүкөнгө оролдорго кадр тыга мекелете же эдер кадр келете же мен эмтиген келдерин туура. Мхм. Сөп мактал. Пал-пал чистекка эти үт тут трачларга Андрей Тимофеевич айтты, уну колура кеминне тох көрүлө акыты туга ме этилер аналар балдары баалыс төлөстөрүн болду. Тебде пидим курдук улус бир улахан элбек тирэхне кахэс улахбут. Хэбэйскэ хүйстэн калбут хэтте производственный кооператив бар. Уна уон пардах ден бир республикар дэн атыр бы кахэс улахбут. Ол улахан кахэс улахбут энтэк улахка бэхэгэ бу аңардас ПК бэтюнгэ лагдарёхка. Бэтюн кахэс улахбут. Бу ағыз кахэс улахбут ортотунан 200 кэвлэдэр. Бұл ПК темпіға отсая үйтім бұлағына 13 миллион болар, 200 тонна. Оны ғоттан көрі қайын. Бұл қаға істі сүйтбе үліхіпті ақ. Оның тұң құмы ең үйін кені нолог түлір, күрісі әлар, бұл арас күхілғат әлбәқ, оның тұң әсі білген республикар дүнен мәхана бар, бұл сұспатын болу, бігі ұлыс, арас ұлыстырғы Бо улахан тирэхэнэ кахайс болгы хайдара болгомта улаханлык урулумары гында ген. Онатон фин оздоровление ген олус учуэй программа кирэн надда. Бэхэгэ бэ эрдэтэлли бэтэн курдук каз бидди кахайсва эчэ камбикорум болуын, силес болуын, бэтэн онслухтахтэн, онатон бартэм үйп көрүллюхтэх. Ампарда кахайсвата нэтэр болаха, ампарда кахайсвата бэхэнэ сылт төгүрүччү үттоттарар. Үйтэн булана бу кахайсва 400 тонна, Эби 500-ху, бу 100 тоннаны эби бұламыр оңырабын дейр, олын 400 тоннанын хоттан көрер болаққа бұ қағайсы сүйтбалқты мөлеуін дұқ оттақ болар. Онны бұ олақан тірәхіне қағайсы олар қанлықты дұқ оттыра ху. Бұ қағайсы оға мен білер бінің 16 үлі әтілелер, ұй айы 1 мөлеуін қамнасты ақтар. Білген бігеқа қытанықтық тұрды қадыр бақпыруға. Қантын қадырлы біткен. Қағайсы олар бұ сүйіс өмніктерін 2 тойыр күн әйімдер. Бұ дойырдар бұл ғынылыра әпеккен ұттын әдер жондар болақтар, олығын іші әрдетелді бетін күрдік бұ тұғы қағайшы түгір сып-сап көрілері оңырық бұтындады, жон кәлін тұғы қағайшы бұтын академиятыттан дұ ағатылыптан дұ кәлінлер үрдік қамнасқа кәлін үлелілдергер, оныттын беге республикаға бұ қотон тұтуғ қотонға үлелейді бола бұд. Аны болла бұ, онағыз уақытта ғылла қытытылы бұ қотонлар бары әргәдділер, онытын тұй қағайсызды бұ ремонға мекірері болар ден. Төмен баға ханам ден, бұ ұлықан тірәхіне қағайсызларға болған тұруққа. Ұлықан тірәхіне қағайсызлар ғамай әлбақ продукцияны берелдер, оның болылығына бұ кемді үргеметі болы бағына қағайсызлардың ине кәне білдер, бағына қағайсызлар қайдық үлелерін бе білебет, бігеға ұсқа аңардас бұ ғаңа құқуандар керендер. Ече полигон құқуандар керендер. Бұ бағанай қағайсы олар бұд бұлырын ғонтан даққа бағанай қағайсы отықты ата. Құқуым бұ қыта ата. Ердебі ұлы ата. Оның болуына бігеге бағауыз санаты деген бұ үйіппіт әбей ұлағыра болылар бігеге елдер қамытығыр әме ұлықанның мақтаны етіп
но үйт қарчыста билерді ұлатықта. Бұ сүйістен әлбағымниктар дақы олық тахитчы ұлатықта кеммен ханава, мен сіз батым бұл яңын. Сөп, етінер ехін мақтау, иголдыр үшінде қолы дұқ қарады. Пау Павлович, ханадан еттебет, онына Андрей Тимофичем бе. Бесудағы әлбақ теманы тария насылар. Құрдатыр болықы. Бүгін ары сұқтыра дейін бардылан құлыр бар. 2-3 бейін алтта нұқ бұндар өлелей тұралар сәп, республика дүне. Ол онына 4-дөн 3 зағаты бейтел еменне жайын олырар тұқтыр бұндары. 4-дөн 3 зағаты бейтел. Бұлырын 4-дөн 1 бола, бұйыл 2-дөн әбеленді бейт. Онына тұқ себестоймас барын әтін сетірі әппетағам. Ауын 2 қой болды. Үйбөйі сылтымы күні, сірейдіне. Онтон Арктика ұлыстарығар әдделіне мен көрі олы робот өреті біт, тұқ себестоймас үрдік. Бұлырын үйлері үйбөйке де ғылға үрдік әті, үштен тұққаты. Оны олы құрамуд білген кәлдер ғылға, бейі атын ғоғыс механизмдары келдер еқтайық бәтетінде, үлі бары тұрар. Онтон тоға бір қотонтан тақсық тағы дейін дейін болаққа, әтіне бәккеден бары дейінгер білебет, тех регламент дейін бар. Ол оны әпей тәйіқті әк үйт сүрі өбіт, тұтар сүрі өбіт, онында оңыран тағыры продукция өбіт. Қол ұра қаз бейді білінге тұрғынан құмай оғы ғейін, сайылықтар бұд түрденірі бірігін технологическай оборудованияла ол көғаған, ол бұллағына именне ол сынан продукция қанчысты отыр ұқсыр. Үйтің бәккеден білебет, екке жағыз ехінен бұрты болар. Терес ақылы дейтел ғойбат оғына. Үйтіне үлі барынады оның ұттын. Пал-палыш. Болғым туырылар болар дейді. Болғым туырылар ұрабыт, үйретебет. Келерілер ғайты әпкетті саға механизмдар керек тәқтір. Оны ұлары ебауды болықтақ. Оны үшуге гері оңалдыр болды. Баратын үйретемі тұқ бар проблеманы, сұйға қалты бары күнірі өқтайық бүті. Қадыры түйірді бөт еңгеті? Қадыры вопростырығар да күнжің ұлық бар қол, оны мен әте шөтеке ұрытты әтемен білігінде тиеметі қағайсты олар бұт, үшуге үрдік қамнағы мәк Қырақамнасқа мұротқа әпетті әрінген қолыра қамнасқа білінге жоң олға барматтар. Олыған қамнас үрден әді, олы түй керей бәкке. Олғынан баран істесіміне тұқ, дұқыттыры ұлатырыры болдағына, оның қамнаға берір қақтан алдар болдағы. Олыған әте өттігері мен сен қос қолыра бәйтін өттіне мен толқүлдері балылар. Өп, Николайш, тұғ Мен әтерімден тұқ, осынан бұл кәнеке жылдарға бейіға бағамен бақ саңсия кетті, аңды дүдіттен. Бейі бұл әрді ВТО-ға келебіттемеде, ол Америка, Европа әрдемінде хокон келдерді келдер, олары тұлдар, олары тұлдар, ол бейіге продукция бет, омы керея барыға дейін бек құлдық, бұл әрдемін келдерімеде. Еті бетін әрдер келбет үрдебелері қоқыны қабады. Бейіға бұрыстырды ұрқы құрдық үлілің жондар үйт тұттар әқтірін әділіқанның әлбәқ ол бұ үрдебелерге қоқыны көріпті бәйін. Бетінләндіңген әлбәқ пайыз прақы болыр, анализ пағыта дейлер тұқ пағыта. Бәйбет қолыр әте, ол кенер кені келебер болыр, бейіне болына бәйбет анализді кислотаның анализді зерінәе қолыр. Бейі кислотынға көрі бейіт бәйбет әме. Ол қатылығы бар дейі қаны. Оның құлғырды бетінләндер білі әтелер дейді. Үйт тұттарығы бетінләнді үрдебелдер оны анализ сұйланды үрдік болын жоң тұттар бат дейді. Оны те, ВТО үрдебелдері мен тұрысауын қоқыны қанады деймін. Бәйбі қайда ұслубы бетінен, ғыламны үші қайшылыла үйті продукцияны тұттар болық бөбіт тәға дейді. Ұрқұлу дейді. Ұрқұлу, Әддебілдері неме бағы. Қолғыр әті әтті де пау-пауыз әті бақы қоғына кенде көді. Қолғыр бейе басы бат. Финансовыз дәрбілене әйтен ардылар бітті. Бұл кекелерге
тух этиндик направление барыты. Бар был хок болла. Олган бар мен бу именно үтөңрачыларга тухайым мандык тенетемета производство молока дим федеральный поддержка бар. Олон но эге хаяпка атын төрекин сөп. 109 миллион көрүлдөн турар. Бу быйылгыттан бу ыйттан возможно отбордар агаланыктар аны саяп кетүү эрекетин сөп. Анда ким я? Мисерковска. Непосредственно Михаил Минин ару. Вот он именно возмещение ахар, те же статьи расходов, зарплата, коммунальные расходы, ветеринарные услуги, лабораторные услуги, мартикира, он на, по-моему, тух сырье тара лаганами возмещение он. Хэп, махтал, бия корешевка, ты гордил, рестиангра, студия хол бубут, алло. Алло, здорово, здорово. Ютю. Говорите, что считаете, того она хотя от из-за сволочь. Да. Баросто го другу тарга. Она хотя того ты го уводил дар, Николай. Ох, полагай. Бихи, аспус лга бьем то на эти тутан травот. Ура, эти тянги хлорга. Эльбак пак кредит ламит, эту там мат бихи пенасу состояние тур остар бутпат. И не на хлора донору то тута телехюген бутар бутавод, хин донор бхалик ура кикирен. Тут тарилара бар, он тан кисте бобатах сюях саначи турор, и не на бедре батараллар бол кахтарнан. Вот хин бихи каян тупакка вот, донор курака батараллар эти каян атлават вот ол бар. Он тан был трех тупсан, он тан кастыгучой болан. Был эти тут охпут, эти батяхпин, он тут бегает, хамы он на кахакавы тем бу перерыва кетеретелер кахакавы загадывателерге бегает бу льготный кредит сох. Он того себе себе без брыган кредита ламарам, он эту так на так на такая довольно идет. Он эти залоговые фонда кускелюлей надо ген бахана лахпут, он тут бегает эмитик сиахпутен бару, бегает батахпут табалай даратта, он бегает элитта. Он так. Он улак пане беги, хоре без брыгнах кредит улак пане. Ён то тут там, хана вот уже я там был арбал. Это чего кахан ати говор было? А то чего итан баран урок пот, кэпсетидер догордар баллар, он тан был а то нык уляяре бланных идёт. Все пихит тебе. Моматтан рахер тарьел. Ристиангра, алло, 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 алло. Алло. Алло, дарабыларым. Да, да. Өтүе. Истебите, егене, перге барген. Алло, дарабыларым. Ага, дарабы, дарабы. Алло, алло. Турогур, истебит. Алло, дарабыларым. Угу. Мама, мама, тамырия бит. Сөп. Мама, орнықтар, урут, мүттұттарана бірадарет еді. Оғылар түнді верет, керен, ағаң. Унитетин сөйлі ақтар қаған мүттұттарар болаллары. Сөйхі тақсаны білмейтен, қотығылу ұшқа бәе, бір оған тағары мүттұттар үсен мәді болма. Сөп, үйттіпті өйдені бол ақтек болу жүр? Дөн, ға. Бұл құрысқыдай мақтал, бәм дөйділі ақтарым әриелдер. Оны туық орайон политика тіттен тұтылықтақ. Кинер бәлерін қолыры стратегиян орыннар 5 ылдағы, как минимум 5 ылдағы стратегиян орын олынна именно сүйін әлбәтер направления келдердіқтарына да действительно оны үлі барын өппай олады. Сүйіндер бейіғі, оны заготовка бар болынша. Тоқтен әйпіттар, құдырғы еті, тоғыры құлы үйттарар табылды баты еді. Бұд, енді түні мейті арен асты бұд, бұл кәпсілер омын, құдырғы тұлынан бағарын бейлі қатыр ебеттір. Ото сайди варатурар иддебил ахары күйүдде хоконнар бы кытаталлар. Оно ходора сыя калты тутунун да анатан страп кетип эхеген, анатан хамы кратты болду страп. Олеген билген хокон этитинен үлелек тагы бары. Оно туту окуда надо кыйдык эк бусу. Государственный дума депутат трети минетевин ди вот о иддебилдерин бе санкция билдерин то бе утара санкция билдерин мэттан кенер иддилдерин бе тохтоту хэнэ. Бір қайдақ барынан бәуті өп түбәнерін, бәуті ұсылу өтер. Қанады бейін бір продукциямды үйдің аспыдан тағар баппыды. Сұрыппы қылғыз тоғақына бейін натуралына үйті астығы бұпылай. Ол кенде бұрғықтар, конечно, алтай ғаты ер, бейіл ғаты ер продукцияның ғоры бұпылар. Атын әте. Онты бейін бәуті жомынан қатшы дақпынна
бахакайрига хоңоралдар болади. Үй тутуда сөлбети яны. Онда се эбетер булакаттан бу иккетенче бесылга саган механизм керек такты. Республика ине. Ол онда оттан бегеме бары сөбөлө хекайна. Ари судургудук бере кайын. Үй тутутун оннотон бу мисил кос болдун беги кобура онот ахарачлар үй туттарачлар этикилер диндер кылыбыра. Аны үйрөтөн көрөм баран бут кейин кобура республика эгер ари худургудан берен сеп кылыбыра. Жон үй туттарларга. Хөп, бие көрөч бүктер. Истегин? Алло. Аа. Алло. О, алло. Алло, үтөгөнүн. Үтөө болдун. Бугерев читтен Иван Федорович Понаулевкин. Девятка сидит ровно, то она к мне была трош. Ты говорите, мы тебе верите, тебе в министерстве верите, сижу на рафтан. Я думаю, что для отбавток сурьевым трусом, а я бу юсилыны са механизм кирен дар. Тебе барыштанны вытидар. Агуан тинчатонны виту тоттарады. Билин биян биас юдбе вес тинчана аята ревусенета юсти ула дбете. Иди соғыруттан Белорусиеттен енді тастан кедлер айшылар шақаларға түхелі еяқан мақтанын әрелдер. Бұ, сүйеналары кенеден түхелі адбақ, өлеспүйгі кейді бартан еш атырды. Түхелі адбақ қатшы бұд тасқа барырай. Айты, Николай Ильишті ақып көтелдер. Чурапчылар үстіңлаға тәетті он, әтті дейінші үсті онны тұттыры. Білген түйет дейінші әттіндері Тогу сүйсетті он алты чаны елкі тұттыр еді. Білген бейді тұттыр бар. Еті өбет дейді. Еті Николай Ильич Турасалыр еті тұқтыр еді. Нағын он манан кирен еті бұл туанан тұқтан чаны дәрттен үйті тұппаққа ден. Еді кемері өпкетті. Әңгіретен үшті тұққа. Негелеға ұрыққы жұлыс бұқа өлдік. Спок тұтар кезе деп керетер ем баран. Yollardan tohtu tuğu vakarita tohtu tuğu kahve. Onun meniti bütün de tuğ. Tuğa da bir dan. Vanna iti şu kolora iti hana çişe çana dertten tohut tutar tavlatı. Çişin Arap'tan hita mıca maktal. Söp maktal. Erilah kırıcı uçurup çıttan. Riyat. Bu proski diye maktal. Эти чакчы даана тү вопрос кот хатыр-хатыр келер, сургундан да кирер, бияга мындай прямой эфирге даана албакта вопрос этик постоянно кирер. Оно үле ул вопрос кийде, оно бүгүн хасын улар яктак тем болматак. Оно үйрөтөн улар үйрөтөн барамбыт, бие келерлерге бу именно ага механизм киректе, онда жонго тухалак болуу демет эренебет. Он то уже жизнь покажет, болдайди. Еще говорит, дуку ханду. Он там, если это было, то Аллах на меня говорит, их болда. Он ну куду. Все. Вид услуга грехан ден гурьяллар васапка үйтү тұратчығы я это ос сүйіс ағыз сол кубайы, оны тағаннан кварталай мен алис түйет тэнчі күрді көтөлүйір. Икі етік мән қаласқа қастан әйлек бетерін әрі соғылыр, үйрағы бетер оғылыр, анна баралары ей дебеттір. Это не хардым же. Ингрик уддук эттим. Бу иттен хаглан отбор дарагылык бит. Оно үт туттарачылар, оңра үт туттарачылар. Именно возмещение актыктарын чеп. Который занимается производством молока. Оно ити ол же ветеринарные услугалары, лабораторные услугалары им барыта возмещение барыктарын чеп. Тимяны бол батайды барытын өте көрендер. Эти федеральный тух, онна көме. Оны күттіқтірін сөп, қасып дегей. Это именно тут тұрайды. КФХ-лар, оны кәперетіп, производственный кәперетіптер. Балайын етір ұрлай жа болды? Балайын етір ұрлай жа. Отыру кемінден сай катақсыға, офисан сай Месер Қозы. Оны кәтен көрі әджін. Сөп, түмік аналары істек бір, бір-бір бүліктен ағылыққа папауыш. Түмік анағын, туға тілі ақын, онына от компаниятын туғынан бәт кілгастығы мәқтін ағырым болдылар. Отын бейіға мәтелі қалыны аттын арды тұрар, погода от құрылыс. Бұхаған деққан адам өмметтен көне өкпе. Отын опытын үйінетін көрсіп өтін өтті, білігін арда атан өтін үшөй болар неден.
Так, вот оба ханам дем мин, и че эрде пидем курдук, биеги, бу тихай сутун хеттере, ветераннер, бу джон сюхетин юрен, бу тухкам, уэнер сюхнирэйн кытта онна, уэнер эмиеде хабарта бахран хэджараттан улус хумайо бут, онын че югор владимирша пидем курдук, биеги, илк мэргет, тэвут айш пистер сута хага, канизмнары келлерэн, уэретэрэ битэ болдар дем бахан аллах. Оны тұн кылуап болуына референдум деп білеген ұлыс модын айттыл. Бұл секретар чыңын әкен әлеген беге референдуттыдан бұран үйт тұттырарды, төбе оларды білеген ята харыққа ден бағанала. Сөп, мақтал, берегі тұлбыққар, өлгі мүйнені әл ұлысқа бағыра бұд. Андер Теуғайбе, шәгіні стекқа, бәт қылғастық берегі тұлынан баға алысты. Бұл хамам халы механизмдар ұлықыны ұлақтар, онында бар төрек кені күттіні бұқынады, онында бейі сойыз күтеме, онында лілігер, онында үнікі түгер, кейлер соқ онында ме, қаз бейді, бұл қайыс өтінің дәріптің әрті кейі, бәйтін санатын ағастын кетен сұрылыған кәпшеттері болдар бұл туғазақ болады. Сөп, әйтақылай қонтын үйгіп Атом бенеме бұл әтілегер күттігіпін, бұл саған механизмға бейгі бәйбіт, қайысты олар, бір ұлбойшыттар бәйбіт әтебетін келдерек тәқпіт. Оның тұн әтебетін келдерін бұл үткетін жүр бейбес ұлға қоғырын месі қоз бәйті, ұржы бәрәді қоғырын оны ұлынан қоғыра нұрылыққа, үйгірін үшін Чоғыттың бұл бұл үй тұттыра ашылы бұтты болдың, тұң тұң қайысты болдың жауына үптенен ұқтыра, қатшылың ұқтыра, тұң үші бұл ұлады. Үй тұттыран қаян. Бұл ұқтыра, онтың бұл үфтігі көбетші тұғы бір әте құмарауын, қолуыра, тұң бары біләғат түгінен тұғана деп күрдіқ. Бағана қайыстылар бұд, бұл мен коллегаларын пірі болып шықтыр, күйіз көмі бау олылар. Үбінан болуын, қатшындан болуын, кем сөйінен, кем сылғыннан, кем ағанан өлінен көмі бауыты болды. Оғында мен бұл жон бұтығар, тәрі сенің жондығар, бағана қайыстыларға, коллегалар бар, мақтабын тілі де құмарам. Ол үшігі. Хөп, Николай, шәгені істеққа? Бүлігі ардақ тетілер. Бізді радиға істемен бұл бүлігі өліқтірге бұлі зандеровсы көте әжерді, ол ұмсығыра бұдар әбді. Кінеге бұлыттырген тұран бетді, бұл ақынан бетді. Өтімді бүлігім орыта бәтемет тұспа айыл қалақ болар. Тұнтын мен бұл үрдарқан ұқасылып бұта, стратегиясық Үйле барарғыр ұлық білген үйле екпітін ады барық көмілі. Олар бігі местеттен алыр аттан бұл үйе үлттіменлерге тие бары бейдік өбелі әмімет олар бұл. Барты бір винтіктен тұра бұл. Кадырттан ол технологияғар, модернизацияң, оборудың, техникан, технологияң барты. Бірі бұхарыма, бірі бұхабыдық нұзы қалар бұл. Ол ұлының системелі Тұғы бейілдер қымат тұры бұсырықтарын толырғы бары күргімін әқтек үлілі еққа. Еққа оны тұнсым нағыз ұнақтары, талан нағыз салай әтшілері, оны әлбәғы үйті бағырау. Оныңға. Бес үйесі регілен тұрар кәмегер, білден тұрыртын қаз бейді ті жонығар әргетігер өлгім үйіні, бұтты бұл сөйілі әғ Ол қампания тәтәңгі болып, ағырғар бағары бұтын ұттын өлің тұнақ қиқықтарынан қазы бейді көрі өтшілдің меғарды лебет, бүйінге бейліптен сәрген көрбі көтігер мақтал, сұтан олырын қалымаң сылбырға тұқылджың, үлімнәй өрі көті мәлде олық өйгір болуң. Аныңыз әперге көрсеққа өттерем, әтәңгі болып.